Bail ó Dhia oraibh a chairde agus bhur gcéad fáilte isteach ag an imeacht seo atá á eagrú ag Gael Linn don Oíche Chultúir agus tá sé á eagrú i gcomhpháirt leis an Oireachtas agus an teideal atá muid ag tabhairt air ná Abair Amhrán Linn. Mar sin beidh neart ceoltóirí agus amhránaithe, scéalaithe agus mar sin de le cloisteáil agus tá súil againn, go háirithe leis na hamhráin, go mbeidh sibh in ann cúpla ceann acu a fhoghlaim agus díreach le rá go bhfuil na focail in pdf ag bun an scáileáin má fhéachann sibh síos ansin. Anois, na hoirfidigh, beidh daoine ó chuile áit den tír againn agus nuair a bhíomar ar fad faoin dianghlasáil, chuir Gael Linn amach físeán seachtainiúil agus ar na físeáin sin bhí na hoirfidigh éagsúla seo, leithéidí Peadar Ó Riada, Maidhc Ní Choilm, Pádraig Ó Briain, Áine Ní Ghlinn agus mar sin de. So táimid ag dul siar orthu siúd anois agus ag taispeáint an chuid is fearr díobh arís ins an uair a chloig nó mar sin a bheas le feiceáil anseo ar an bhfíseán seo don Oíche Chultúir. So táimid ag cur tús leis na leis an bhfíseán ag dul síos go Cúil Aodha agus sé Peadar Ó Riada, ní gá Peadar a chur in aithne daoibh. Ina dhiaidh sin beidh muid ag dul ó thuaidh go Gaoth Dobhair agus cloisfidh muid amhrán uaidh Máire Ní Choilm. Agus ansin, dar ndóigh, dream eile go bhfuil baint acu le Contae Dhún na nGall ná na Casady agus beidh an grúpa sin ag tabhairt 2 amhrán dúinn. So, tá súil agam go mbainfidh sibh sult as agus seo agaibh don chéad mhír, seo Peadar Ó Riada. Céad slán ag sléibhte maorga Chontae Dhún na nGall. Agus 200 slán ag an Earagail Ard agus tú os cionn caora is call. Nuair a ghluais mise thart le Loch an Lúith go ciúin sa leanna 'na luí. I mo dhiaidh a bhí Gleanntáin Ghlas Ghaoth Dobhair is beag nár bhris mo chroí. Ag taisteal domh amach tríd tré Gleann Domhain 's an Mhucais ar mo ghual. Ní miste domh a rá le brón 's le crá gur fras a thuill mise súil. Go Meiriceá siar a bhí mo thriall i bhfad ar an fharraige mhór. D'fhág mé slán ar feadh seal ag Dún na nGall 's ag Gleanntáin Ghlas Ghaoth Dobhair. Níorbh é mo mhiansa i mbeart ariamh ó mo thír bheag dhílis fhéin. A tromluí Gall é Cluain 's é Fál a thiomáin mé i gcéin. Beidh rún mo chroí-sa beo arís nuair a dhéanfainn beagán stóir. Is deireadh mo shaoil a chaitheamh lem Ghaeil fá Ghleanntán Glas Ghaoth Dobhair. Slán slán go fóill a Dhún na nGall, a chontae shéimh gan smál. 'S do dara breith ná meangadh nár umhlaigh riamh roimh Ghall. Tá áit i mo chroí do gach fear 's gach mnaoi 's gach páiste beag agus mór, atá beo go buan gan bhuairt gan bhrón fá Ghleanntán Ghlas Ghaoth Dobhair. An bhfaca tú mo Shéamaisín, a bhuachaillín óg, mo Shéamailín, an bhfaca tú mo Shéamaisín is é ag dul síos an bóthar? Níl brón ar bith ar a dhá choisín, a dhá choisín, a dhá choisín, Níl brón ar bith ar a dhá choisín, na caipín ar na clocha. Ag dul ar scoil tá Séamaisín, mo stóirín ó mo bhuachaillín, Ag dul ar scoil tá Séamaisín, 's a leabhairín buí 'na phóca. Ar a dhroim tá máilín beag, tá máilín beag, tá máilín beag, Ar a dhroim tá máilín beag, 's a lóinsín ina stóca. Ó do rugadh é i Móinilín, i neamh é né, i neamh é ní, Rugadh é i faddle-dee, faddle-diddle-dum, bhí fíon is punch ar chlár an faddle-doo, faddle-dee, faddle-diddle-dum, bhí lán an taobh amháin, faddle-doo, faddle-dee, faddle-diddle-dum, agus mise ag ól mo shláinte, faddle-doo, faddle-dee, faddle-diddle-dum, agus Davy Bán Ó Cláirde, faddle-doo, faddle-dee, faddle-diddle-dum, agus triúr ó Thiobraid Árann, faddle-doo, faddle-dee, faddle-diddle-dum, ní raibh a muintir sásta, faddle-doo, faddle-dee, faddle-diddle-dum, ní rabhadar neamhshásta, faddle-doo, faddle-dee, faddle-diddle-dum, agus beidh an fharraige amárach, faddle-doo, faddle-dee, faddle-diddle-dum, agus tabharfaidh daoibh faddle-doo, faddle-dee, faddle-diddle-dum, raghaidh muid tríd an bhearna, faddle-doo, faddle-dee, faddle-diddle-dum, cuir fios ar shagart Bhlárna, faddle-doo, faddle-dee, faddle-diddle-dum. Maith sibh. Maith sibh ansin, a mhuintir Uí Chasaide. Bhí sé sin go hálainn ar fad agus dar ndóigh beidh muid ag cloisteáil arís uaidh na Cassidy ar ball. Ach tá muid ag bogadh ar aghaidh anois agus síos linn go dtí Contae Phort Láirge le haghaidh amhrán ón ngrúpa Nuadán agus an t-amhrán a bheas acu sin ná An Páistín Fionn nó An Páistín Feann mar a déarfaidh siad féin. Agus cloisfimid ansin dán ó Áine Ní Ghlinn, an file, agus dán an-dheas á rá aici dúinn faoin dianghlasáil céanna. Agus Máire Ní Choilm ar ais arís linn ansin agus beidh Máire a rá an t-amhrán Téir Abhaile a Rún. So, bainigí sult astu. So, canfaimid amhrán eile, ainm sin ceann atá ráite isteach, amhrán mór na nDéise, An Páistín Feann. So, chuala mise seo ó Chiarán Ó Gealbháin le Danú nuair a bhí mé níos óige. So, is cuimhin liom i gcónaí a bheith á, bhuel, ag iarraidh é a chanadh is dócha. Agus bhí mé ag féachaint ar chlár ar Netflix le déanaí faoi coronavirus agus tá dochtúir éigint ag rá nach féidir dada a dhéanamh faoin ngalar ach an t-aon rud gur féidir gach duine a dhéanamh ná cabhrú le chéile agus ceann de na slite is mó é sin a dhéanamh ná tríd canadh le chéile so má tá sibh sa mbaile seans go gcanfaidh sibh an curfá agus déarfainn go triúr againn go féin. Páistín feann Ó do chroí is a haigne go A cíocha geala mar bheadh na gcrann Is a taobh ar leathadh mar Is tá sa rún mar rún mar rún Is tá sa rún is mo Is tá sa rún is mo chon go bun Sé mo chreach gan tú go mór Cara mo chroí, mo pháistín feann Ó do mhadra lasann mar a bheadh na gcrann Tháinig sé soir ar mo pháistín feann Ach amháin gur dhólas sa sláinte. Is tusa mo rún, mo rún, mo rún, Is tusa mo rún 's mo chroidhe, Is tusa mo rún is mo chon go bun, Sé mo chreach gan tú gan mór banríon. Dá mbeinnse sa mbaile idir suaimhneas is greann, Nó idir dhá bhaile lán d'oileán, Mo stóirín im aice 's mo láimh féin aici. ceann Is uchtach a d'fhulaing a sláinte Is tusa mo rún, mo rún, mo rún Is tusa mo rún is mo ghraidhin Is tusa mo rún is mo chum go bun 'Sé mo chreach an tú dom ó do bhaile. Chaith mé in aghaidh oíche bhrí go bog, sínte fé luan idir chathair. Ach chum mo chroí 's mé ag smaoineamh air, cé ná faighimse le fear ná le buachaill. Is tusa mo rún, mo rún, mo rún, Is tusa mo rún is mo ghraidhin, Is tusa mo rún is mo chum go bun, 'Sé mo chreach an tú dom ó do bhaile. Tréigfinn mo mhuintir 's mo chairde gael, Tréigfinn mo phaidrín de ghnáth ar an gclaí, Ach ní thréigfinn Learpholl stór mo chroí, Go síntear i gcodladh na hairne. Is tusa mo rún, mo rún, mo rún, Is tusa mo rún is mo ghraidhin, Is tusa mo rún is mo chum go bun, 'Sé mo chreach an tú dom ó do bhaile. Is tusa mo rún, mo rún, mo rún, Is tusa mo rún is mo ghraidhin, Is tusa mo rún is mo chum go bun, 'Sé mo chreach an tú dom ó do bhaile. Dán anois faoin saol aisteach ina bhfuilimid ag maireachtaint fé láthair. Nuair a cuireadh tús leis an cineál dianghlasáil atá ar siúl, nó a bhí ar siúl ar feadh tréimhse, nuair a cuireadh tús leis ar dtús, bhí brionglóid an-aisteach agamsa agus bhí an bhrionglóid chéanna agam arís is arís eile, oíche i ndiaidh oíche. An bhrionglóid chéanna inar shamhlaigh mé mé féin faoi uisce is gan a bheith in ann análú. Ní dhearna mé aon anailís air, ghlacas leis gur bhain sé le bheith cineál ag déileáil le rudaí nua agus gan a bheith in ann dul i dtaithí orthu ró-éasca, mar thóg sé tamall, sílim, ar gach éinne dul i dtaithí ar a bheith sa teach cuid mhaith agus a bheith in ann dul 2 chiliméadar nó a leithéid agus fiú nuair a cuireadh leis sin agus nuair a bhí 5 chiliméadar ann fós bhí sé aisteach gan a bheith in ann dul siar go Conamara, gan a bheith a bheith in ann dul síos go Ciarraí. Bhraitheas go raibh an rud ar fad aisteach ach bhraitheas gurb é a bhí sa bhrionglóid ná go raibh rudaí imithe ó smacht orm. Ansin chuala mé Mícheál Ó Muircheartaigh faoi agallamh ar an Late Late Show oíche amháin agus thosaigh sé ag caint faoina sheanamháthair agus an mana a bhí ag a sheanamháthair, dúiseacht le dúthracht le breacadh an lae. Agus thug an mana sin ana-mhisneach dom. Agus cheapas go raibh sé thar a bheith spéisiúil mar mhana agus thosaigh mé ag smaoineamh cineál ar na bealaí a ndearna muidne anseo sa teach seo, mé féin agus mo thriúr mac, rinneamar an tigh cineál a roinnt ar bhealach éagsúil, ceathrar duine fásta sa teach ag obair nó ag staidéar agus bhí orainne dul i dtaithí ar an saol nua seo agus thosaigh mé ag scríobh faoi sin agus seo an dán a tháinig as. Dúiseacht le dúthracht le breacadh an lae. Sleamhnaíonn na laethanta isteach is amach as a chéile. Gan lipéad Luain ná Aoine, is n'fheadarsa an é inniu nó amárach é. Gléasaim mé féin le dul ar Zoom. Le dul ar shiúlóid 2 chiliméadar ón teach. Gléasaim mé féin le leithscéal a thabhairt dom féin gléasadh. Ní fada go mbeidh mé do mo ghléasadh féin chun an bruascar a chur amach, nó chun comhrá a bheith agam liom féin sa scáthán. Siúlaim ó sheomra go seomra. Tarraingím chugam leabhar ón tseilf. Sílim go n-aithním teideal nó údar, ach n'fheadar ar léigh mé riamh é. Clutharaím sa seomra suí. Casaim leathanach i ndiaidh leathanaigh. Siar arís gon tús, is gan tuairim agam cad atá léite agam. Caithim uaim an leabhar. Neadaím os comhair an ríomhaire. Tá dán ansin áit éigin ach go bhfuil na focail reoite ina gcnapán scaoll sa bhearna sin idir bun na scámhóg is barr an bhoilg. Análaím. Isteach. Amach. Arís. Níos doimhne. Análú go bun scámhóige arís is arís eile nó go leánn an cnapán oighir. Nó go dtosaíonn na focail ag éalú. Sileann siad, sleamhnaíonn, ansin pléascann siad amach ina n-aibhneacha scaoll. Réabann ina dtonnta, ina bhfarraigí, ina maidhmeanna móra scaoll. Tuitim. Luím ar ghrinneall an tseomra, deasc is ríomhaire ar snámh os mo chionn, seolann leabhar tharam, peann ina chrann seoil air. Crochta uaidh, aithním leath-dhán ón lá inné. Mo scámhóga á bplúchadh ag an rabharta focal, iad do mo thachtadh, do mo mhúchadh, an é seo deireadh an bhóthair, deireadh aistir? Ach. Ach fan. Leánn mo dhá chos isteach ina chéile. Airím borradh aisteach faoi mo dhá lámh, iompaíonn ina n-eití. Osclaíonn giolla bhig in áit mo dhá chluas. Mé anois im mhurúch tí ag análú 's ag snámh isteach is amach idir cathracha is boird, greadaim m'eireaball lannach. Ceiliúraim mo chlaochlú. Osclaím mo ghiolla bhig. Séidim bolagáin i dtreo na síleála. Sínim m'eití. Is tugaim aghaidh le dúthracht is le dóchas ar bhreacadh an lae. Bím ag obair le Gael Linn achan samhradh i nGaoth Dobhair agus bíonn an-chraic go deo againn i rith na seachtaine sin agus mé ag múineadh na cúrsaí. Agus mar pháirt den chúrsa déanaim rang amhránaíochta gar do dheireadh na seachtaine i gcónaí. Mar sin shíl mé go mbeadh sé go deas dhul siar ar cuid de na hamhráin seo mar pháirt den fhíseán seo. Tá mé ag dul a thoiseacht le Téir Abhaile Arú. Seo ceann maith le scaifte a chur ar obair agus tá na focla furast go leor agus tá an fonn breá furast agus meidhreach agus tá mé i ndiaidh an t-amhrán seo a mhúineadh do go leor scoláirí a tháinig as tír eile fosta, mar sin tá a fhios agam go bhfuil sé furast go leor ag daoine le foghlaim i gcomparáid leis na cinn eile i nGaeilge. Is amhrán cleamhnais atá ann. Mary Mhairt seo, pósadh í ar sheanleaid agus níl sí ag iarraidh dhul 'na bhaile, níl sí sásta ach tá an margadh déanta, sé sin margadh an phósta agus níl an dara rogha aici agus caithfidh sí dhul 'na bhaile. So na focla atá ann ná Téir abhaile arú, téir abhaile arú, téir abhaile arú Mary. Téir abhaile arú 's fan sa bhaile mar tá do mhargadh déanta. Níl an dara rogha aici mar a dúirt mé. Agus ansin an curfá ná Is cuma cé dhein é nó nár dhein, is cuma cé dhein é Mary. Is cuma cé dhein é nó nár dhein mar tá do mhargadh déanta. Is cuma cé a d'eagraigh nó d'ullmhaigh seo, caithfidh tú a theacht leis agus a ghabháil 'na bhaile. Mar sin, tá súil agam go mbainfidh sibh sult as agus mbeidh sibh ceol liom sa bhaile, sibh féin i mo chuideachta agus go dtógfaidh sé bhur gcroíthe. Agus tá an t-amhrán seo le fáil ar albam Clannad, Clannad 2. má bhíonn sibh á chuartú agus gheobhaidh sibh taifeadtaí de ar YouTube fosta, tá mé cinnte de. Téir abhaile arú, téir abhaile arú, téir abhaile arú Mhéirí. Téir abhaile arú 's fan sa bhaile mar tá do mhargadh déanta. 'S cuma cé dhein é nó nár dhein, is cuma cé dhein é Mhéirí. 'S cuma cé dhein é nó nár dhein mar tá do mhargadh déanta. Téir abhaile arú, téir abhaile arú, téir abhaile arú Mhéirí. Téir abhaile arú 's fan sa bhaile mar tá do mhargadh déanta. 'S cuma cé dhein é nó nár dhein, is cuma cé dhein é Mhéirí, 's cuma cé dhein é nó nár dhein mar tá do mhargadh déanta. Pósadh píobaire, pósadh píobaire, pósadh píobaire Mhéirí, Pósadh píobaire i dtús na hoíche 's beidh sé agat ar maidin. Téir abhaile arú, téir abhaile arú, téir abhaile arú Mhéirí, Téir abhaile arú 's fan sa bhaile mar tá do mhargadh déanta. Níl mo mhargadh, tá do mhargadh, níl mo mhargadh déanta. Tá do mhargadh, níl mo mhargadh, tá do mhargadh déanta. Tá do mhargadh, níl mo mhargadh, tá do mhargadh déanta. Níl mo mhargadh, tá do mhargadh, níl mo mhargadh déanta. Téir abhaile arú, téir abhaile arú, téir abhaile arú Mhéirí. Téir abhaile arú 's fan sa bhaile mar tá do mhargadh déanta. Ó téir abhaile arú, téir abhaile arú, téir abhaile arú Mhéirí. Téir abhaile arú 's fan sa bhaile mar tá do mhargadh déanta. Críoch bhreá ansin ó Mháire Ní Choilm agus dar ndóigh cáil ar Mháire as Corn Uí Riada a bhuachaint ag an Oireachtas ansin cúpla bliain ó shin. Agus tá muid ag bogadh ar aghaidh anois leis an chéad ghlúin eile agus sin an teideal a thugann an bheirt chailín seo ó Rath Chairn orthu féin agus sin iad Étáin agus Máire Ní Churraoin agus dar ndóigh bheadh fhios ag cuid mhaith agaibh gur bhuaigh an bheirt chailín seo an clár Réalta agus Gaolta ar TG4 ansin anuraidh. Agus an t-amhrán atá siad sin ag dul a rá ná Báidín Fheidhlimidh so beidh sé sin ar eolas ag an gcuid is mó agaibh. Ina dhiaidh sin tagann an scéalaí Pádraig Ó Briain ó Chorcaigh agus tá cáil ar Phádraig as scéalta breá fada a insint ach inniu scéal beag gairid a bheas aige dúinn. So, ar aghaidh linn agus cuirfidh muid tús leis an chéad mhír eile leis an chéad ghlúin eile ó Rath Chairn, Glas na Mí, Étáin agus Máire Ní Churraoin. Báidín Fheidhlimidh d'ith mé go Goa, Báidín Fheidhlimidh is maith liom í ann. Báidín Fheidhlimidh d'ith mé go Goa, Báidín Fheidhlimidh is maith liom í ann. Báidín bídeach, báidín blásach, báidín bóidheach, báidín Fheidhlimidh, báidín díreach, báidín deontach, báidín Fheidhlimidh is maith liom í ann. Báidín Fheidhlimidh d'ith mé go Toraí, báidín Fheidhlimidh is maith liom í ann. Báidín Fheidhlimidh d'ith mé go Toraí, báidín Fheidhlimidh is maith liom í ann. Báidín bídeach, báidín blásach, báidín bóidheach, báidín Fheidhlimidh, báidín díreach, báidín deontach, báidín Fheidhlimidh is maith liom í ann. Báidín Fheidhlimidh briseadh i dToraí, iasc ar bord agus beidh liom í ann. Báidín Fheidhlimidh briseadh i dToraí, iasc ar bord agus beidh liom í ann. Agus curfá. Báidín bídeach, báidín blásach, báidín bóidheach, báidín Fheidhlimidh, báidín díreach, báidín deontach, báidín Fheidhlimidh is maith liom í ann. Chéad véarsa arís. Báidín Fheidhlimidh d'ith mé go Goa, báidín Fheidhlimidh is maith liom í ann. Báidín Fheidhlimidh d'ith mé. Tá fear eile go bhfuil baint aige le Ciarraí. Piaras Béaslaí. Throid sé in Éirí Amach na Cásca 1916 agus is dóigh liom go raibh sé óg go dhóthain ag an am sin. Chaith sé tamall i bpríosún i Sasana agus is dóigh liom gur i Liverpool a rugadh é agus gur chuir sé aithne ar Michael Collins nuair a bhí sé ag obair i Londain agus tháinig sé isteach san IRB, d'fhoghlaim sé Gaeilge, Gaeilgeoir, polaiteoir, poblachtánach iontach a bhí ann, fear an-suimiúil ar fad ach nuair a bhí sé i bpríosún i Sasana, Do chum sé dán álainn agus sa dán mheas sé gur tháinig fiach dubh ó Éire ar cuairt chuige agus go raibh aithne ag an bhfiach dubh air agus go rabhadar ábalta labhairt lena chéile agus go raibh nuacht ó Éire ag an bhfiach dubh dó. So, seo píosa den dán sin, a bhí scríte is dóigh liom i bpríosún Lewes, 1920, príosún i Sasana anyway, Piaras Béaslaí, An Fiach Dubh. Maidin san fhómhar le lonradh lae, 'sea dhearcas ó fhuinneog mo sheomra féin, fiach dubh feasa ar an bhfalla 'na shuí. Rian a thaistil ó thalamh thar toinn. Do raideas a ghrá don rábach aerach, preabaire fánach fáiteach scéaltach, b'fhuirist a mheas ar chreat mo réice gur eitil thar lear ó Aran Gaelghlais. Do shíleas gur fhéach orm féin le trua dhom, do shíneas mo ghéaga fá dhéin an ghruagaigh. Mheasas go ndúirt Mo chumha thú, a Phiarais. Is ainnis do chúrsaí an ndúghlasa iarainn, do bhís-se uair go luaimhneach tréan, an mhaoilinn suas ba luath do léim, do chonac-sa treall thú i do lansa aoibhreach, fuinniúil teann, gan beann ar aon duine. I ngleann deas Mumhan i Múscraí bhíos-sa, is na lánchnoic dubha go dlúth i mo thimpeall. Bhí brothall thar meon le róneart gréine ann, solas go seoigh ar bharr do phréachnach. Bhí an loch os mo chomhair go lonrach gléigeal, cothrom gan ceo, gan leoithne ag séideadh. Bhí buachaill i mbád i lár na linne, is ar bhruach an tsrutháin bhí gártha grinnill. D'éisteas go só le glór na mná bhan. Gaeilge is spórt ag cóip an choláiste, cuid acu ag trácht ar an lá a bhí acu anuraidh ar fán ar bharr an Mhaolchnoic. Sin píosa de dhán a thaitníonn go mór liom. Tá súil agam go bhfuair sibh blaiseadh ar an scéalaíocht agus ar an tairbhe gur féidir a bhaint as agus labhróidh mé libh arís am éigin. Slán go fóill. Maith thú, a Phádraig! Dán beag deas ansin ón scéalaí Pádraig Ó Briain, dar ndóigh Ciarraíoch atá a chur faoi i gCorcaigh le blianta fada. Agus tá muid ag filleadh anois ar roinnt dos na hoirfidigh céanna don chéad 3 mhír eile. Cuirfidh muid tús leis le amhrán eile ó Maya Ní Choilm agus an uair seo beidh sí ag rá Amhrán na Scadán. Agus ina dhiaidh sin beidh an chéad ghlúin eile, Éiteán agus Máire, ar ais linn ó Rath Chairn agus iad ag rá Tráthnóna Aoine. Agus ansin ina dhiaidh sin beidh na Cassidy ar ais linn agus an Maidrín Rua á chasadh acu. Ar aghaidh linn! Agus tá seo mar an t-amhrán, mar atá Gleanntán Glas Ghaoth Dobhair ag muintir Ghaoth Dobhair, tá tá Amhrán na Scadán millteanach speisialta do mhuintir Thoraí. Agus mhothaigh mise Éamonn Mac Ruairí ag ceol an amhráin seo. Agus ba Éamonn Dooley Mac Ruairí, sin athair mór Éamoinn, a chum an t-amhrán agus ba ghnách le oícheantaí airneáil bheith againn sa Chrannóg i nGaoth Dobhair blianta ó shoin i rith an tsamhraidh, achan oíche Chéadaoine. Agus bhí an t-ádh dearg orainn agus muid ag fás aníos, thiocfadh leithéidí Éamoinn Mhic Ruairí chuig na hoícheantaí airneáil seo agus cheolfadh sé an t-amhrán seo dúinn. So tá súil agam go mbainfidh sibh sult as. Agus má tá sibh ag éisteacht sa bhaile agus é ar eolas agaibh, ceolaigí i mo chuideachta. Nuair a théim a luí san oíche bím ag smaoitiú ar an iasc. Nuair a éirím amach ar maidin bheirim ruaig go dtí an bhinn. Bíonn na haonacha ag cur pléisiúr orm istigh i mBéal na Bó. 'S an phéist i gceantar dhearg ag cur na scadáin thar na dronn. Bím a' smaoitiú ar an eangaí 's ar an bhfad a mbíonn sí ann. Bím a' smaoitiú ar na rámhaí 's ar an mbuillí ansa tonn. Bím a' smaoitiú ar an fhearthainn 's ar an dtraen a bhí sa ghaoth. 'S cá huair dár throm an stiúrthóir í 's an talamh ina cionn. Ó nach deas an rud na slántráithe a bheith ag soilsiú ar ár mbróig, 's gur mheasa dúinn a bplúchadh go minic le iad a dhíol. Ach caithfimid a dhul ag coinneáil leo más maith ná holc an t-am. Ná mé lúcháir ar a cheannaí róin is buidéal dún do liom. Nuair a shuím cois na tineadh agus smaoitím ar an am a raibh mé féin 's mo chara beag amuigh ar bharr na dtonn 's gan idir mé féin 's an tSiarraí ach an té dá dtan na tar ag cosnú gaoithe is farraige measc éanacha na mban. Anois atá mé aosta is mé ag éirí lag breoite tinn, Níl mé dubh go bráth le piseáil go síntear mé sa chill. A bhéarfaidh maoltú do Dhia na glóire mar chuir mé isteach m'anam Ar chreag i lár na farraige measc éanacha na dtonn. agus Seo amhrán. Seo amhrán a cumadh i nGaeltacht na Rinne. Anois ní amhrán sean-nóis atá ann. Cuid de na hamhráin a chas muid amhrán sean-nóis a bhí iontu, cuid acu díreach gnáth-amhrán a bhí i gceist. Agus ach an t-amhrán seo, ní hé gur amhrán sean-nóis atá ann ach tá stíl sean-nóis ag baint leis. Riail a d'fhoghlaim mise nuair a bhí mise níos óige, anois beidh Étáin in ann mé a cheartú go poiblí, ná ní amhrán sean-nóis atá ann mura bhfuil sé níos mó ná 100 bliain d'aois. No, ní amhrán sean-nóis atá ann. No, is amhrán sean-nóis, tá an iomarca diúltú ag dul ar aghaidh. Is amhrán sean-nóis atá ann má tá sé níos mó ná 100 bliain d'aois agus ní féidir leis an bhfile bheith beo. Nó ní féidir le údar an amhráin a bheith beo. Scríbhneoir an amhráin, níl 's agam cén teideal a bhíonns ag an duine sin. Ó, b'fhéidir, yeah, b'fhéidir é. Ní, anois níl mé róchinnte ach anois ag dul leis an, ag dul leis an teoiric sin, tá. Tá an file fós beo. Tá an file, níl 's agam céard a ghlaonn, scríbhneoir, file, údar, níl 's agam cé a chumann amhrán. File, b'fhéidir file. Bhuel, is file atá ann mar is. An cumadóir, tá an cumadóir fós beo agus dá bhrí sin ní amhrán sean-nóis atá ann ach tá stíl sean-nóis ag baint leis, tá sé an-ghrúvaí agus. Gaeilge na Rinne atá ann chomh maith agus séard a tharla ná, nó séard a tharlaíonn sa scéal ná go dtéann beirt, téann beirt chara amach ar an bhfarraige agus bíonn athair, athair dhuine acu, bíonn sé thuas ar an aill ag breathnú anuas orthu agus téann siad amach ag seoltóireacht agus Ní thagann siad ar ais. Anois fágfaidh mé é sin le bhur samhlaíocht féin. Amhrán an-bhrónach atá ann. Is amhrán an-bhrónach atá ann. Tá sé réalaíoch agus réadúil. Is amhrán álainn agus tá fonn álainn leis an t-amhrán seo chomh maith. Tá, tá sé go hálainn. Anois feicfidh sibh féin. Agus seo amhrán eile a chuireann muid comhcheol agus harmóin leis. Comhcheol ná harmóin, is mar a chéile iad. Cuireann muid comhcheol leis. Stop ag caint agus cas! Gabh mo leithscéal, gabh mo leithscéal. Oh. Ok, Ar aghaidh linn. Ar aghaidh linn. Tá tart anois orm. Tá mé spalptha leis an tart. Right? Tá mo dhroim siar leis an tart. Tráthnóna Aoine sa Deireadh Fómhair dúch beirt chara óg ag seoladh curach amach. Athair dhuine acu ag amharc go géar ón aill iargúlta. Na líonta á dtarraingt isteach 's iad á dtarraingt aníos. Má chruaidh an lá a tharla an bás. na dtonn. Nocht do chroí mo cholainn is do rób mo chroí. Nuair a seoladh iad chun gabháil na líonta á dtarraingt isteach 's iad á dtarraingt aníos. Mo thruaigh an lá a tharla an bá 's iad á dtarraingt aníos. Tráthnóna Aoine sa Deireadh Fómhair dúch beirt chara óg ag seoladh gárach amach ar dhuine acu ag amharc go géar ó na iargúlta. Na líonta á dtarraingt isteach 's iad á dtarraingt aníos. Mo thruaigh an lá a tharla an bá 's iad á dtarraingt aníos. Tráthnóna Aoine sa Deireadh Fómhair dúch beirt chara óg ag seoladh gárach amach. Agus anois beidh amhrán againn agus bhí sé coitianta go leor nuair a bhí mise ag éirí aníos i nGaoth Dobhair agus an t-ainm atá air ná Buachaill an Éirne. Buachaill an Éirne ní thréigeann aon cailín deas óg. Ní iarraim bó spré léithe, tá mé an-saibhir go leor. 'S liom Corcaigh go mb'fhéidir dhá thaobh a leanas Tír Eoghain. 'S mura n-athraí mé béasa beidh an t-ádh ar Chontae Mhaigh Eo. Rachaidh mé amárach go déanamh leanbh fán choill. Gan choite gan bád gan gráinnín braiche ar bith liom. Ach duilliúr na ngéag mar éide leapa 's mo cheann. Sárú thart m'anam éagú tú féachaint orm anall. Buachaill ar ball, mo leabhar nár chleir mé riamh. Ach ag imirt 's ag ól le hógmhná dheasa fá shliabh. Má chaill mé mo stór ní mó nár chaill mé mo shaol. Is ní mó liom do bhróg ná an bhróg atá ar chaitheamh le bliain. cuisle 's a sár ná Pól sa tSeanainne Liath. Ach pós an fear óg nár leor ná mairfidh sé ach bliain. Ná beidh tú go fóill bean óg ná mac as do ghean. A sileadh na ndeor tráthnóna 's ar maidin go tráth. Ó Oileán Éirne ní thréigeann aon chailín deas óg. Ní iarrann bás bréanaithe, tá mé an-saibhir go leor. 'S liom Corcaigh dá mb'fhéidir aghaidh Mhaoil 's Tír Eoghain. 'S mura n-athraí mé píosa fén t-aghaidh ar Chontae Mhaigh Eo. Agus anois beidh amhrán breá bríomhar againn, is dóiche ó Shliabh Luachra an ceann seo, agus an t-ainm atá air ná An Maidrín Rua. Seo amhrán a cheol muid ag na cóisirí uilig a bhí againn sa teach na blianta ag teacht anuas. An Maidrín Rua. Ar mo ghabháilt aduaidh dom thar Shliabh Luachra mise a chuir tuairisc mo dhéine. 'Sé casadh anuas dom fuairis-se tuairisc go raibh maidrín rua ann eile. An maidrín rua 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 an maidrín rua tá gránna. An maidrín rua 'na luí sa luachair agus barr a chluas in airde. Good morrow fox, good morrow sir, pray what is that you're ating? A fine fat goose I stole from you, pray and will you come and taste it? Oh no indeed, ní hea liom é, ní bhlaisfead in aon chor. But I vow and swear you'll dearly pay for the fine fat goose you're ating. An maidrín rua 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 rua, an maidrín rua tá gránna. An maidrín rua 'na luí sa luachair agus barr a chluas in airde. Gread a chroí cráite leat a mhaidrín ghránna, do rogha modh mór-ghéanna. Mo choillidh mhóra bhána, mo chearca bhí go hálainn, is na lacha beaga b'fhearr a bhí in Éirinn. An maidrín rua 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 rua, an maidrín rua tá gránna. An maidrín rua 'na luí sa luachair agus barr a chluas in airde. Bhuel a chairde, is oth liom a rá go bhfuil muid ag teacht ag deireadh an léiriú seo agus mo bhuíochas arís leis an Oireachtas a bhí i gcomhpháirt linn. Tá muid chun críoch a chur leis an léiriú anois leis an ngrúpa IMLÉ agus dar ndóigh tá ceirnín dá gcuid amuigh ar lipéad Gael Linn le fada ach tá singil nua amuigh acu freisin le deireanas ar a dtugann siad Do Chuid Jeans agus in éineacht leo ar an gceirnín seo Tá Róisín Seoige as an gCeathrú Rua, cailín gur chuir muid aithne uirthi den chéad uair agus í ag glacadh páirt in Scléip Gael Linn ansin cúpla bliain ó shin. Agus díreach le rá libh go mbeidh an físeán seo ar fáil ar chainéal YouTube Gael Linn as seo amach so má tá sibh ag iarraidh é a roinnt le bhur gcuid cairde, beidh míle fáilte romhaibh é sin a dhéanamh. Ár mbuíochas leis na hoirfidí ar fad a ghlac páirt agus bainigí sult as an gcuid eile den Oíche Chultúir. Mar sin, ó Gael Linn, slán go fóill. Labhraíonn tú liom agus tú ag tarraingt ort do chuid jeans. Feiceann mé thú chéad rud nuair a dhúisíonn tú. Déanann mé do chuid gruaige a chur trína chéile, ní imíonn mé gar dhuit nuair atá tú ag cócaireacht. 'S nuair atá mé réidh, sona só, feicfidh mé an t-aon fíordhuine lách os mo chomhair amach le loinnir. Grá. Go borb bhéic mé ort agus shiúil mé amach le sodar fúm tháinig mé ar ais ag gabháil bróin leat. Ní féidir liom cuimhneachtáil ar tharla seo riamh chomh sásta le coileán a rianaíonn chuile shórt. Ag lonrú lá nuair atá mé réidh Sona só feicfidh mé an t-aon fíordhuine lách os mo chomhair amach le loinnir grá grá Ó mar scáth a chéile a mhaireann daoine gan creideamh i ngrá go dtí go chonaic mé tusa an fáilte is deise slán is socair níl an saol gan tusa faoi bhun na spéire Is bláth é an saol 'gus is mile grá gach nóiméad a féidir liom gach aon lá ag smaoineamh ortsa mo shaol i líne amháin 's ní theastaíonn na rudaí a d'fhéadfadh siad a rá An gleo seo orm ó dubh go geal gorm chomh fada is tá an saol ceol agus torann. Beidh tusa mar an té duine a mhair m'intinn agus blaiseadh ár gcairdeas ina grá ina dhiaidh sin gan smaoineamh caoineadh beir an fhaoiseamh piocfaidh mise tusa agus piocfaidh tusa mise b'fhearr dhomsa go inmheánach a bheith cliste gan an saol mór dorcha seo mé a bhriseadh arís 's nuair atá mé réidh sona só feicfidh mé an t-aon fíordhuine lách Os mo chomhair amach le loinnir grá. Ó, croch do chroí díot agus ardaigh do cheann, Is féidir theacht as rud ar bith agus cinnte beidh linn. Tá mé an-bhuíoch don méid a d'fhoghlaim mé uait. Tá mé sásta anois greadadh ceart a thabhairt dhuit. 'S nuair atá mé réidh, sona só, feicfidh mé an t-aon fíordhuine lách os mo chomhair amach le loinnir grá, grá, ó. Iontach!